Nunatsinni pinerluttuliornerit politiinut siorna nalunaarutigineqartut ukiup siulianut sanilliullugu ikinnerupput. Inunnut navianartumik pinerluuteqarnerit ikilisimagaluartut, ikiaroornartoq pillugu inatsisinik unioqqutitsinerit siorna amerleriangaatsiarput. Inuugujoq. Atuakkap nuannarineqarlunilu oqallisaalluartup Nunat Avannaarliit siunnersuisoqatigivisa ukioq manna atuakkiortunut nersornaammut innersuunneqarnera matumani Qanoruumi takusassat ilagissavaat. Sisamanngorneruvoq februaarip 23 isiginnaarluarisi. Nunatsinni pinerluttuliornerit siorna ikileriarsimapput. Illuatungaanili ikiaroornartut pillugit inatsisinik unioqqutitsinerit ukiuni 20-ni aatsaat taama amerlatigisut Kalaallit Nunaanni Politiit ukiumoortumik nalunaarusiaanni saqqummiunneqaqqammersumi uani erserpoq. Jamen, du kommer bare ind. Pinerluttuliornerit politiinut siorna 2022-mi nalunaarutigineqartut 2021-mut sanilliullugit ikinnerupput. Pingaartumik inunnut navianartumik pinerluuteqarnerit ikilisimapput. Assersuutigalugu nakuusertoqarneranik unnerluutiginninnerit 2021-mut sanilliullugit 19 procentimik ikilisimapput. Nakuusertoqarneranik nalunaarutiginninnerit 2022-mi 1090-iupput, taakkulu ukiup siuliani 1348-iullutik. Tamannalu politiit pisortaata Bjørn Tegner Bayep nuannaarutigaa. Ilorraap tungaanut ingerlasoqarnera soorunami nuannaarutigissavarput. Taamalu ingerlaannartoqarnissaa neriuutiginnassavara. Eqqaamaannassavarpulli ikilinerat kisitsisinik qaffasangaatsiartunik inuiaqatigiinni ilungersunartumik ajornartorsiutaangaatsiartunik tunuliaqutaqartunik iliuuseqarfigineqartussanik ersersitsimmata. Nutaarsiassatsialaagaluarpoq, kisianni ukiumoortumik kisitsisit saqqummiunneqartut naapertorlugit nakuusertoqarsimanera pillugu suliat 2021-mi 2020-milu aatsaat taama amerlatigipput. Nakuusertoqarneranimmi nalunaarutiginninnerit ikiligaluartut taakku Danmarkimi Savalimmiunilu innuttaasut amerlassusaat aallaavigalugu agguaqatigiissikkaanni sisamariaattaat sinnerlugit suli amerlanerupput. Taarsiulluguli ikiaroornartoq pillugu inatsisinik unioqqutitsinerit siorna amerleriangaatsiarput. Politiit ikiaroornartoq pillugu unioqqutitsinernut atatillugu 584-inik siorna nalunaarsuipput. Hashilu 129,68 kilo arsaarinnissutigineqarluni. Unnerluutiginninnermi kisitsisini ukiuni 20-ni aatsaat taama qaffasitsigisut Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. KNR-ip allaasereerigaatut nunatsinnut ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuinermik tigusarineqartut ukiup siulianut sanilliullugit pingasoriaammik amerlanerupput. Taakkulu hashimik anngiortumik annermik eqqusseriarnerullutik. Ikiaroornartumik iioraallutik siorna eqqusseriaraluartut angutit pingasut inuunertik annaavaat. Nutaarsiassanut naatsunut saariarutta ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata qitermigut pilersaarutaasumik suliaritinnera ilaatigut takusaqarfigissavarput, spiralersuisimanermulli tunngasoq takusaqarfigeqqaariartigu. 1992 sioqqullugu, tassa Nunatta Napparsimaveqarfimmik akisussaaffimmik tigusinera sioqqullugu arnat akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasut maajimiilli siorna naammagittaalliummik allagaqarsimasut katillugit maannamut 26-upput. Naammagittaalliutillu nassiunneqarsimasut taakku ilisimatusartoqatigiinnit iterngaq tikillugu misissoqqissaarneqassasut nakorsaanerup Henrik L. Hansenip allakkatigut akilluni KNR-imut nalunaarutigaa. Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutigaat spiralilersuisoqarsimanera arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsumik qulaajaaffigineqassasoq. Taamaattumik 1992 sioqqullugu spiralilersorneqarsimasut ilisimatusartoqatigiinnit misissoqqissaarneqassapput, Henrik L. Hansen taama oqarpoq. Arnat kalaallit 1966-imiit 1975-imut akuersiseqqaarnagit spiralilersorneqartarsimanerat pillugu DR aallakaatitassiormalli tamanna eqqartorneqalerpoq. Taamalu iliuuseqartoqartarsimavoq danskit naalagaaffiata kalaallit amerliartunnginnissaat pillugu nakkutiginnissimammata. Ataqqinartorsuaq dronning suliaritippoq. Kunngikkormiut avammut attaveqartartui tusagassiorfinnut nalunaarummik taama qulequtalimmik ippassaq nassiussaqarput. Dronning Margrethellu qitimigut suliaritinnera pilersaarutaasutut ingerlassimasoq inuttaalu ajunngitsoq ilanngullugu nalunaarutigaat. Suliaritiffimminili Rigshospitalimi uninngagallassaaq. Dronningillu peqqissarnerani kunngissaq Frederik naalagaaffimmi qullersaagallarluni marlunngormat aallartereersoq nulianilu Indiamut tikeraarlutik arfininngorpat aallarpata prinsesse Benedikte qullersaagallassaaq. Niviarsiarannguaq una arfineq-pingasuni ukiulik Asana Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani atuartussaagaluarluni atuarumajunnaaqqavoq. Meeqqat akornanni qinngasaaruttoqartarnera annersaasoqartarneralu ilaqutaasut qatsukkamikku isummaminnik ullumi saqqummiillutik ingerlaaqatigiipput. Asanap ilaqutaasa qinngasaarisoqartarnera annersaasoqartarneralu qatsukkamikku akerliunerminnik takutitsipput. Asana tassa kamassaartittarsimagami taavalu annersinneqartarluni. Taamaammat Asana Tasersuup Atuarfiani atuartartussaagaluarluni atuarumajunnaaqqavoq. Tassa atuarumajunnaarami nuannariunnaarami, ilaatigut sakkortusarsimanermi. Taanna qinngasaarisarneq akiorniarlugu Qaqortumi akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuusseqataavoq. Taamaattumik politiit ingiallertaasut assini takusinnaavagut. Akerliussutsimik takutitsineq peqataaffigineqarpianngilaq, silarlunnerami peqqutigalugu ilaqutaasut kisimik peqataapput, silalu uniffigerusunngilaat. Piviusussat isiginnginnatsigu taamatut ingerlanera. Taava iliuuseqarpugut taamaasilluni kommunimiilluta ingerlaaqatigiilluta. Tasersuup Atuarfiani meeqqat akornanni qinngasaarisarneq pillugu atuarfiup pisortaanut apuussaqartarsimagaluarlutik angajoqqaat nassuiaatigaat. Qisuariartoqarnerli ajormat akerliussutsimik takutitsineqarput. Angajoqqaajusut suliffimmi ilinniartitsisut tamakku immaqa paasititsiniaaneq annertunerusariaqaraluarpoq. Angajoqqaat oqariartuutigisaat Kommune Kujallermi qinikkat atuarfeqarnermi ataatsimiititaliami ilaasortat malinnaaffigaat. Angajoqqaat oqariartuutigisaat Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep paasilluarsinnaanerarpai. Angajoqqaat saaffiginninnerminni akineqartanngikkunik saaffiginniffissaat ersarinnerusut pigisariaqarippat taanna nassuerutigivarput. Angajoqqaat taama saqqummertariaqarsimanerat borgmesterip paasilluarsinnaanerarpaa. Soorunalimi meeqqanut tunngasut ulluunniit meeqqat ajortumik pineqarsimanerat sumiluunniit akuerineqanngisaannassapput. Taakku akuersaarneqanngisaannassasut neriuppunga. Qinngasaarisarneq pimmatiginnittarnerlu akiorniarlugit Naalakkersuisut kommunit suleqatigalugit pilersaarusiortussanngornerat borgmesterip qilanaaraa. Naalakkersuisut tikittussaapput taakkua kamassaarisarnermik akiuiniarnermik suliamik nuna tamakkerlugu suliamik aallartitsinissaat taanna ingerlaqatigissavarput. Tamannalu ilaqutaasunut isumallualersitsivoq. Oqaatigereeramik arlaatigut iliuuseqartussaassapput neriunnaqqaara. Annikikkaluarpat iluaqutaasinnaasoq aamma. Naalakkersuisut Qaqortumut upernaap ingerlanerani tikeraassasut borgmesterip oqaatigaa. Portugalip illoqarfiisa pingaarnersaani Lissabonimi uppertut hunnorujulikkaat nipaallisimaarnikkut qinoqatigiinnikkullu Portugalimiut katuullit oqaluffianni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pingasunngornermi eqqaaniarpaat. tamanna 4800 sinnerlugit meeraallutik kinguaassiuutitigut oqaluffimmut ilaasortaninngaanniit atornerlunneqarsimasut ataatsimiititaliap attuumassuteqanngitsup nalunaarutigereeraalu sapaatip akunnera qaangiuttoq aaqqissuunneqarpoq. Meeraanerminni atornerlunneqarsimallutik nalunaartut ikinnerpaamik 512-uusut immikkut ilisimasallit misissuineranni paasinarsivoq. É uma vialização silenciosa. Pitsaanerusumut allannguisoqarnissaanik neriuuteqarnerput takutinniarlugu naneruutinik qaammaqqutilerluta nipaallisimaarnikkut qinoqatigiippugut. Inuillu ikiligaanikut anniaataannik paasinninnerput takutinniarlugu tassa allannguinermut iliuuserput siulleq. Para uma transformação. Maani Moskvami timersortarfimmi nunamik asanninnermut tunngatillugu tusarnaartitsisoqarnerani præsidenti Vladimir Putini pingasunngornermi oqalugiarpoq. Oqalugiaammini russit sakkutuui sapiitsuliortuunerarlugit nersorpai. Moskvallu sakkutuui nunap oqaluttuarisaanermi killeqarfii pillugit sorsuutiginninnerarlugit. Есть люди, вот они здесь стоят. Inoqarpoq saninni nikorfasunik saamiatunginni talerpiatunginnilu, inoqarpoq illernarnerpaatitatsinnik asanerpaasatsinnillu, tassa ilaqutariinnermik nunagisamillu illersuerusuttunik. Самое дорогое, что у нас есть. Tyrkiap kujataata kangissortaani nunap februaarip arfernganni sajunnerani nunap qanoq quppartitersimatigineranik assit uku takussutissiipput. Nunap sajunnera ajunaarnersuaqartitsisoq Richterip nunap sajuttarneranik uuttuutaa naapertorlugu 7,8-mik sakkortussuseqartoq aseqqoqalersitsivoq. Tyrkiamilu inuit 42.000-it sinnerlugit ajunaarnerinik nunallu saniliani Syriami tuusintilikkaat ajunaarnerinik kinguneqarluni. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa ukioq manna atuakkiortunut nersornaammut innersuunneqartut 14-it maanna avammut nalunaarutigaat. Atuagarlu qivittuissuit akornanniinnikuuvunga. Nunatsinni tunisaanerpaasoq taassumalu atuakkiortua Katrine Rasmussen Kielsen innersuunneqartunut ilaavoq. Ukioq manna nersornaasarneqarnissamut innersuussat inuunermik, nersorinninnermik, alianartumik, tupinnartuliamik, tupinnartumillu inuuneqarnerup ataasiakkaanut inuiaqatigiinnut pinngortitamullu tunngasuusut Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa saqqummiussinerminni nalunaarutigaat. Kalaallit Nunaannilu atuagaq tunisaanerpaaq tassa Katrine Rasmussen Kielsenip atuakkiaa qivittuissuit akornanniinnikuuvunga innersuunneqartunut ilaavoq. Tamannalu atuakkiortup tupaallaatigalugulu nuannaarutigeqaa. Nuanneqaaq tupinnarlunili. Imatut eqqarsaatiginikuunnginnakku tamakkuluunniit. Aamma siorna aatsaat Maaraluup aperalugu sunaagamik. Sianigisaqarfiginaguluunniit tassa. Atuakkamilu oqaluttuartuusut inuilaarsuarmi qivittutut inuuneqarsimasut atuakkiortumut attaveqartuupput. Atuakkamilu oqaluttuartuusut paasisimaneraat Qanoruumiit apeqqutigaarput. Atuakkallu Nunat Avannarliit atuakkiortunut innersuunneqarnera nuannaarutigigaat Katrine Rasmussen Kielsen oqaluttuarpoq. Nuannaartorujussuupput, uanga oqaluttuukkakka qullillugit. Naa, kina taama eqqarsarpa ila. Taamaannarpoq taakku sinnerlugit ila tassaniippugut massakkut. Aamma malinnaateqattaarpagut. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa atuakkiortunut nersornaasiisarnerat ukiamut oktoberip 31-ni Oslomi pissaaq. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa atuakkiortunut nersornaasiisarnerat 1962-imi aallartippoq. Nunatsinniillu innersuussineq siulleq 1985-imi pivoq. Tamakkuuppullu ullumi takutissinnaasagut. Nutaarsiassat allat KNR-ip nittartagaani nutarteqqammisumi knr.gl-imi malinnaavigineqartuarsinnaaneri naggasiullugu eqqaassutigissavara. B20 silamut ilimasaarut tassuuna saqqummiutissavaa. Aqagu isiginnaaqqinnissaasi qilanaaralugu qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.